Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini ahcun ramsung thuthang hrekkhat pawl kan run than ding. Kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang thannak kan nei ding. A hmaisabik ah, ni 4 sungah Yizaju peng Yile Cawn hmunram ah inn 84 a kang, tualsungmi panga an thah thu thannak kan nei ding. Magway ramṭhen Yizaju peng Yile Cawn hmunram ah SAC ralhrang pawl cu April thla ni 2 in an lut ih April thla ni 6 tiang ni 4 sungah inn 84 le canglai buk pakhat an urkang tiah Tingngep Piauhcia in an tarlang a si. Yile Cawn hmunram ih um Milawng Cawn khua ah inn 10, Phiongbu khua ah inn 56, Miphaya khua ah inn nga, Bukung khua ah inn khat, Tawngkung khua ah inn sarih, Hlikhuk khua ah inn ruk le canglai buk pakhat, Chanya ah inn hnih tiah thei a si. Cuih hleiah U Nyin Htun kum 65, U Myint kum 62, Daw Mya Mui kum 50 le Daw Khim Ma Thi, Daw Si kum 42 cu SAC ralhrang in an that a si. Sagaing ramṭhen ah kum khat sungah khua 100 hnak ih tam mei an ur thu. Mipi dothlengnak thazaang a cahnak Sagaing ramṭhen sung ih um khua 100 hnak ih tam cu thuneinak latu SAC ralhrang in meisa in an ur tiah tualsung thuthang hrampi pawl le Data for Myanmar ih tarlangmi ihsin theih a si. PDF thazaang caknak Sagaing ramṭhen cu SAC ralhrang in zaten that, zaten mei urkang thluh, tiin PDF pawl that thluh dingin a phunphun in a hrem. SAC ralhrang in thuneinak a laknak 2021 February thla ni 1 ihsin 2022 March thla ni 22 tiang ram pumpi ih um khua 212 cu meisa in an urkang a si. Sagaing ramṭhen sung ih um khua 134 cu SAC ralhrang in kut rori in an urkang. Sagaing ramṭhen sung ih khuate pawl, Palaing, Namasayit, Yidui, Kapaungca a si, Keba, Muibung, Kainduen, Emathi, Noyo, Hlawka, Chaung-U, Pan, Natchaung, Muta, Mautet le Bing khua pawl cu a zatel in meisa in an ur thu theih a si. Ram pumpi tahnak in SAC ralhrang le a kuttang ih pawlkom pawl ih mei urnak ruangah inn 7729 hrawng a siat tiah Data for Myanmar in an tarlang a si. Himi sungin a hrekkhat ih tam cu Sagaing ramṭhen sung ih inn an si ih SAC ralhrang dotu PDF hruaitu Bunaka umnak Pale peng cu a tam bik a si thu theih a si. Kan dung February thla ni 25 ah Sagaing ramṭhen Namasayit khua cu SAC ralhrang le Pyusawṭhi ṭangtlang in an ram ruangah inn pawl an kang hleiah tualsungmi panga an thih thu, inn 400 hrawng an urnak khua ih tualsungmi pawl cu umnak inn an neih nawn lo ruangah a nainak hmun pawl ah an beu hai tiah theih a si. Peng 37 umnak Sagaing ramṭhen sungah peng 20 hrawng ih khuate pawl cu SAC ralhrang pawl in mei in an ur lawng si loin tualsungmi pawl khal an hrem in an that a si. Cuvekin Magway ramṭhen cu a pahnihnak a tam bik dinhmun a si ih inn 1148 an ur ih Kankaw peng ah a tam bik an ur, tiah DVB in a tarlang a si. Ralhrang thiltuah dokalnak langter ruangah Myanmar biar a hrekkhat ih tam a tlakniam thu thannak kan nei ding. Ralhrang pulsum leilawnnak kut hnuai ih Myanmar Brewery Company cazin vekin ralhrang in thuneinak an lak hlan 2020 ah Myanmar biar zuarsuahmi ihsin Japan paisa billion 13.8, US dollar million 11 an ngah a si. Ralhrang in thuneinak an lak hnu 2021 ah Japan paisa billion 6.6, US dollar million 5.4 a si ih a hrekkhat ih tam a tlaniam. Ralhrang thawn sumdawnnak ih biar tuah tlang Japan Kirin Company in Myanmar a suahsan ding thu February ah an tarlang a si. Ralhrang in nauhak mi 100 hnak ih tam an that zo. Ralhrang in thuneinak an lak ihsin nauhak kum 18 tang mi 100 hnak ih tam an that zo tiah RFA ih cazin lakkhawmmi ihsin theih a si. UN Special Rapporteur Tom Andrews in ralhrang pawl in nauhak an thahmi pawl thu UN Human Rights tonkhawmnak ah a rak sim zo. Ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun ziangtik hmanah nauhak kan kap that dah lo tiah a sim. NUG ih nunau lam, mino le nauhak wanji sang Daw Ei Thinzar Maung in nauhak pawl an thah ruangah leilung tlun ram pawl in hremnak pe ding kan zuam rero tiah RFA ah a sim a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio dingin le kan channel in rak subscribe sak ih like le share nak in in rak bawm cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.